Félix était un chaton d'une beauté sans pareille, avec son pelage d'un noir profond parsemé de taches blanches éclatantes. Esseux, grands yeux verts, était empreint d'une curiosité insatiable, témoin de son désir ardent de découvrir le monde qui l'entourait. Depuis sa naissance, Félix avait toujours vécu dans cette petite maison chaleureuse, bordée de fleurs colorées et entourée d'un jardin luxuriant. Sa maman chat, douce et protectrice, veillait sur lui et ses frères et sœurs avec une tendresse infinie. Ils passaient leurs journées à jouer, à courir et à se chamailler, créant ainsi des liens indéfectibles entre eux. Mais Félix, malgré la joie qui régnait dans leur foyer, sentait au fond de lui une petite étincelle qui le poussait à découvrir l'inconnu. Il rêvait de ceux qui se cachaient au-delà des murs de leur maison, de l'aventure qui l'attendait juste de l'autre côté. Chaque soir, avant de s'endormir, il imaginait les secrets que renfermait le monde extérieur, les rencontres magiques qu'il pourrait faire et les paysages enchanteurs qu'il pourrait explorer. Un jour, alors que le soleil baignait le jardin de sa douce lumière, Félix décida que le moment était venu de satisfaire sa soif d'aventure. Il se glissa silencieusement à travers la porte entrouverte, sentant l'air frais chatouiller son museau. Un frisson d'excitation parcourut son corps, et ses pattes se mirent en mouvement, le portant vers l'inconnu. Les premiers pas de Félix à l'extérieur furent hésitants. Il s'arrêtait souvent pour observer chaque détail qui s'offrait à lui. Les bruits de la nature étaient si différents de ceux qu'il avait l'habitude d'entendre à l'intérieur de la maison. Le chant mélodieux des oiseaux, le bruissement des feuilles dans le vent, les murmures des insectes cachés dans l'herbe haute. Tout cela créait une symphonie envoûtante, une symphonie qu'il voulait explorer plus en profondeur. Félix avança avec prudence dans le jardin, humant l'air chargé d'odeurs nouvelles et enivrantes. Les effluves des fleurs sauvages le transportaient dans un monde de parfums envoûtants, tandis que les herbes fraîchement coupées chatouillaient délicieusement ses coussinets. Chaque pas le rapprochait de la découverte, de l'expérience de la vie en dehors des murs familiers de sa maison. Au fur et à mesure de ses explorations, Félix découvrit des trésors cachés dans les recoins du quartier. Il escaladait les murs, sautait gracieusement d'un toit à l'autre, découvrant ainsi un univers plein de surprises et de mystères. Il rencontra d'autres animaux, chacun porteur de son histoire unique, et tissa des liens d'amitié qui traverserèrent le temps. Les nuits étaient remplies de nouvelles aventures. Félix se faufilait le long des rues sombres, la lueur de la lune éclairant son chemin. Il découvrit des ruelles pittoresques aux murs couverts de graffitis colorés, des parcs tranquilles où les étoiles brillaient avec éclat, et des jardins secrets où les chats de gouttière se rassemblaient pour des soirées animées. Mais malgré toutes ces escapades, Félix n'oubliait jamais d'où il venait. Sa maison était son ancre, son refuge. Chaque jour, il revenait auprès de sa maman chat et de ses frères et sœurs, partageant avec eux les histoires captivantes de ses explorations. Ils écoutaient avec attention, leurs yeux étincelants de fascination, vivant ainsi un peu de cette vie palpitante à travers les récits de Félix. La maison était le lieu où Félix trouvait l'amour et la sécurité, où il se blottissait contre sa maman chat pour se réchauffer, où il partageait des moments de jeu et de tendresse avec ses frères et sœurs. C'était là que se trouvait son vrai foyer, son havre de paix auquel il revenait toujours. Ainsi, Félix grandit, enrichi par ses découvertes et ses rencontres. Il était devenu un chat confiant, rempli de sagesse et de gratitude pour la beauté du monde qui l'entourait. Il comprenait maintenant que la vie était une aventure infinie, une quête perpétuelle de découvertes, de croissance et d'amour. Qu'il se trouve à l'intérieur ou à l'extérieur des murs de sa maison, Félix savait que chaque instant était précieux, chaque expérience une chance de grandir et d'apprécier la vie sous toutes ses formes. Et ainsi, Félix continua son périple, sa quête de la vie. Il laissait ses empreintes dans le sable, gravait ses souvenirs dans son cœur et avançait avec grâce dans le monde qui l'appelait. Sa soif de découverte ne s'éteignait jamais et chaque jour était une nouvelle page à écrire dans le livre de sa vie, avec son cœur de chat explorateur comme plume.